Fi yw Conor Easter. Chi eisiau dysgu sgiliau Pêl-Fasged newydd? Gwyliwch hwn. Driblo trwy'n coesau. Yn gyntaf, ni'n mynd i sefyll gyda'n traed ar led. Nesa, ni'n mynd i ffocysu ar bwyntio'r bêl trwy canol i'n chwysau. Yna, ni'n mynd i pasio'r bêl i'r llaw yn y tu ôl. Traed ar led. Pasio'r bêl i'r llaw tu ôl. Nawr, be am drio redeg gyda'r bêl?